Emma. No, mis on Toomas? Mis on süsinikuringe? Mis asi? Süsinikuringe. Ah, süsinikuringe? Ja süsinikuringe. Oi, Toomas. No ei tea. Vanaisa! Mis on? Mis head lõhnad neid siin köögis küll on. Tead, Toomas küsib, mis on süsinikuringe? Süsinikuringe? Süsinikuringe. Süsinikuringe. Aga äkki on Marko teha? Jaa, ta peaks garaasis olema. Minge vaadake. Lähme otsime üles. Sisse! Oh, jõudu! Tarvis! On Marko, Toomasel on sulle üks küsimus. No. On Marko, mis on süsinikuringe? Süsinikuringe! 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 Ah, et süsinikuringe? Jah, süsinikuringe! Sellisel juhul te peate minuga kaasa tulema. Kuhu? Keldrisse. Sinna või? Just. Tuge minuga. No lähme siis. Kui sisse hingad, sa jääb üle süüsi happega, sa süüsinikuringe. Ja taimekesed võtikad siis CO2 sünteesivad, süüsinikuringe, süüsinikuringe. Süüsinikuringe, süüsinikuringe. Süüsinikuringe, süüsinikuringe, veel kord! Süüsinikuringe, ja kõik koos, jää! Yeah! Süüsinikuringe, hei! Süsinikuringe kirjeldab süsiniku liikumist läbi maaelus looduse, mulla, kivimitte, vee ja õhu. Kogu ringe jooksul taas kasutatakse ja töödeldakse süsiniku ümber. Koos lämmastiku ja veeringega mängib süsinikuringe ülimalt olulist osa maa elamiskõlblikuna hoidmises. Üks elus loodusele olulisemaid süsinikuringe protsesse on fotosüntees. Teine, kõigile väga tuttav protsess on hingamine. Süsinikuringe jälgimine on väga oluline. Kasvuhoone efekt, mis mõjutab meie planeedi kliimat, on seotud süsiniku kontsentratsiooniga atmosfääris. Kuigi kasvuhoone efekt on eluks maal oluline, tõstes planeedi temperatuuri, on liigne süsihappegaasi ja teiste kasvuhoone gaaside hulk atmosfääris ohtlik paljudele elusolenditele, sealhulgas inimestele.